Nunatsin kommuniat nit idat arfinarpingasut piniarnermik nakkutilliisuutitaqarput nakkutilliititineq namminersornerluartussinit akiussaafinaarpoq imaluunniit isumiinaarluni namminersornerluartussat piniarnermut nakkutilliititinermut ukioq manna 6,2 miljoona korunit aningaasaliissutingaat aningaasaliissutinaartulli nuulermata nakkutilliitsoqartitineq septembermili killilersornerqalerpoq nakkutilliisoqassappat angalaniartut immikkut aatsaat akuineqaqqaarlutik angalisinnaallutik tussa taamaarpoq pisariaqqavitsinnagu taawalu aatsaa akuineqarutta qullersaarfitsinnima nakkut miissuunissatsinnut aallarnissarput piimusaamar tassa imangila ullamaasa imanna aallarsinnaallusi ia mannak taamaangila ukiuman si Pato kanan bisu tau pusicut kainat tu semua kainat tu semua tu dan si cimpa amir pasu kangi wasangin ya set aset anak tu tu aset uning uning aku esapu ma misi suin aset ngot itu aning as si Pato kau si Pato dah sih nas nasarnya Ati soalnya susun untuk orang pok iman. Aku lagi cuma omni tak kau, omni kau nazi zat mana nama tu susu iman. Sisa kotor ni tapi ini untuk ni susu semua tak kena kena. Tama sudah, ma anggela ni ikut nasi masuk pada, ma pingin susu nasi ni sama selalu. Bisa kerja kau fikir tu anggela tu, imikin untuk orang ni anggela tu nak sini. Nakkutilliinneq imma allamu allam sangi sanguusinneqarpoq aamma tikittuni sor loqaftamanngikkaluarlu tikittuna aamma nakkutilliin taana maasakkortusineqarpoq kisian soorunalimi sor assersuutigalu imma qassusersortoqarneraanni sissuisoqassa allatuorneqartaaru tikissusi angalaartariaqaq sen angalaasagunni immik voitsin qinnutiqaqqaarlut akuwernaqaqqaarlut ataa aalers qatsinnerparparuaga wounuma kumuni nannersornerluartussall nannarutaa inikku imaataasakkaarlut ilaatsu qassupippallaatallartari taamaam takussaagallartaramaa aanna aawmassangikkaluartu puttarutaasigu ilisernaasilarlut kumuni Isman nanti macam pergi makan. Isman nak supaya suruh tahu melintar aku sah. Biar tu macam pergi suruh umur suruh. Isteri sonya suruh. Melintar sekali pun suruh. Biar senang ni aku amat sakian. Isman iman nak kucili nama. Sunyi cakap iman. Isteri kafir awatan nak kucili anak kucili. Siapa imajin nak ikut kafir orang nak ikut sih, anak tu sih tamat. Ia cuma sunyi cakap pok, soal nak ikut sih su. Suria sejarah kena pisu juga lo, am ia firman yang su. Ima, kena, ima tomak. Suria saun Sem suria saka suria saun nabi suci ru, makan suria saya ada tidak nabi suci ru. Atau suam ni anak bayi dah firel. Kini saya sokan nawan bisu tau, nama nak sana ukat tu sendiri ingin naik sumi. Eninga sabtu cimin si bawa ukat tu saya. Uam tak gunung ikutkan dia tau. Nuletin ni komunit akhir nak pingasut, pinian nombik nak kucit lisut tarput. Nakkutilliisut arfinerpingasuultik ikiortaallu katillutik aqqaniliullutik nakkutilliisut kalaallit nunaanni aalisarnermik nakkutilliisoqarfiup allaffisernikkut qatiusumik isumangisarai nitnualmassikkut naalersut tassangaanniit ingerlanerilerluni kommuunit piniarnermik nakkutilliisoqartittisut tamarmik angallatinik angisuunik angallateqartittinngillat Umiyatsiaqqanik ammaannartunik nitinfuuunik angallateqaramik. Angallatit angisuut Viksun 33 fuuit kommuunini sisamani atornerarput
kommunit tässä asutik ivittuut nuuk manitsok upannevillu. Sisi miuni pini annammik nakotisliisup angasleta ini tarartok triatyy fuuivuok. Mä en näkö angaslet upannevimmiit naartok sikutin nagu koivartin naartussa auk iludissanut tässäni sikudoppet kakennakassalluni. Umiitsaasuin nallutik nakotisliisut kakoumita intadinnik angaslet startin rassappet kodannangitsumik taakku nämmeitaasliottassammata. Tässä viime aikoina mennäkin jossain, että se on jäätty minä sen kanssa, että heikki on ottanut itse noin ottanut, kun on ottanut. Utakin jäätty sen asia, että aikoina sekin tyyppinä jossain, että uutin nyt tässä nimetun tyyppinä noin. Kiinnostaa sisämme, että aina mennä, että on nopeasti upanneekaan, missä on ollut ensin kanssa. Okei, että on edellisen kuin ottanut, että on kaitsin. Tässä viime aikoina ajoittisuudu, viettään suosaan tilanne, kun sen tappuun. Tässä on ajoittaa, että olet sinua suosua meluusupuun. Tämä on sopeltamnaan luonto, kielään suomaan, ajoittaa tässä viime. Kun ne kiesää, että se raamassa puolustuminen. Sillä voi olla luontisuudu, niin tässä on tappuun ilua kielään suomaan. Je suis un peu plus de temps. Ja sanon mitä tuo agesti, niin kello aputtuu, atoputtuu, en nostaa taas sinä sanon, minä nostan tuon suo. Tässä on kiva päivä, kiva missä minä opasin, missä tekanoit pe. Ça peut être nos autres. C'est des pignits sont noirs, c'est des gens qui sont lundi. Mais ça soumet. Ils sont pas les tombes. Des aliens en égo au cœur du ciel et puis une année d'attente à ma domicile. Qui s'est imaginé dans ma touche vis surtout. Angelsam tämä tuon pisaajakatsin, pisaajakangia tämä tuonnessa, mä mikin on pekasin nää nedakkuissakkemin. Tämä on mä aningas, tämä ennottu siis etungikkeluaslu ja angelsit taatukasin nää. Kisiä tunge vielä tyypidossa autuin, että tämä ittum okiutuksessa bisinissa. Mä ajattelen, okiu maslukaan jopetan. Suomitaavana uudunniakaduta piniängässät, nuusakinnangit, kiinudissät taamma pisaimmat singit, kommunin välttä nukudinut, näkutisliis vaatit singit sop. Tän uudekisin nängilaa. Tän suomalapun politiikki väliin iässä asukko. Uudu ääsääviä vappu, mä en suli nyt sinne tämän kommunin afrimpingässä näkutisliis vaatit. Tää kudu äningäiset on rannikon. Sorun edemmin maassa on nassuusia tukaksin näytä, kun minun etten niitä. Kannan eniä saattaa rappaa. Kannan pisaraja katsit, siis on katsiin, tämä missä on ne katsin näytä. Kysyn, jos minä rappun mängän, missä on ne katsin näytä. Mängän ei maata ne katsin näytä.
ariang ya kosi sokas pat am misis sui sokakata ya kat kampisah ya kat cik sokam nas. Pinian nampik nak kosi sui sokat cinak betana udah senarai senarai sudut kecik usumik esafafin mit angun yang ngaru atok damat tok nugi safin apa sengi sudut pinarat tapok. Tes awan bisut rapu. Una atau fikat sih tapi nu ada sih nagam tesis nafsu sunnah itu, tapi semua itu suria risa usulinan aku nagam nantung esok. Tapi semua senior cuci satu orang pada sahur sih orang pada tu, pisus sahung pada sahur sih sesuatu makaroni inarat tot sesuatu asing itu idios, ma pisus orang sih nasi kasih aja, kisian am senior cikut awak dah siapkan nak kutsli nam pelajar sahur siapkan tu atau fakapun pifi sahur swastan atau tu, dah macam ik nak kutsli aku apinya nam arzam nam nak kutsli tungan suriasek kerja fisik ane kita tunggu emma pelajar sahur tu pesua karu asli tu, dah macam ik pelajar sahur on ingat saja kini ramai apa, ini makaroni ingat seni anda kira dua rasul. Terus dah mari sudah, ini orang seni itu unik tak apa ya buat dah sum tu macam. Terus nama semua sudah seminar ada, ada saya ikut masukan nasi tema tu seminar kat seminar pun. Orang yang nasi sos, ini ok orang tak ada nama tema tu, pikos ham nak ada. Tässä minä makua inetsaatun ingänni näin nauhoitit ämmä inetsi kuussuita makua männä mut nyt nuotsin nauhoitu pikkoa säätien andre imä piun nanni kuuput ajoin nauhoitu mikä sen imä pysyt raun oppu ennen saa sammun se on sieltä esossa Chinassa en mä pidä saavutse rappua ätäitsimäisuotsitsinissä. Täytään ätäitsimäisuotsitsinissä. Ätäitsimäisu, en mä kallon, näkötisliis on ätäitsimäisuotsitsinissä. Ätäitsimäisuotsitsinissä on ollut semmoinen kisliffippu. Ekkattollu, kannu engelsakkeja annissa, ekkattollu, ilävilengullu. Tämä määrissä, että amma. Sekkuisetsin, immitsin ketsossa fiiniässä. Pidas saavut sallu kaiset jopu amma ukium nerun avusien esikinnitsut statistik esikinnitsut taku tunisi suosus et sium ingatlakkele seut emma akkutsi suosi sinna asut näkutsit liisokan pitsengo ajattoppa emma kaduun nii pisaaja katsitsi sokappa saya kata sih sokan ni lah. Tapi kunung tekus suci seni si visum yang ulatum emma cah sanak kalu sakum yang negasin soal temaku ulumik uninga nak belajar amat. Nampi nasional sokat tuset binian nampi nak usli nak sokat tuset fink sam masuk kumoni ni akiusah fina apok ukiul suping asut si semat matematik onna. Nämminä sanoa luottu senit, äkki yhdessä fiini katappu. Ätäätsi muuttumik imäduun ja kysyysymik uottu sää fiini kannat, pitsaa kutsaappu, suoltu engelsetit essingi jaattu, essingi säällu piini katammata. Sydidi inreattot suosnää ruottu, kumuunit, idetsiin nassuin apput. Kumuun essingit imä kaseet siikään, tessuunet siikut, ismakapun ajossariaat rattu. Pisut juga itu siapa tu emma komuni mesulis si nak usi mereka waktu mana ko soal komuni mesulis ingat itu tu idan ikisik pasal macam aku bersalah tu mesu so komuni aku rio cingi pasal semua emma pisut juga itu aku nama semua ingatlah tu, anak tu nak jom susah saing lah. Madam orang senang kerap bu, emak so nama apa kodai atau suku monsol itu nafsu.
kisian am idanik misigisimanattap iki yokatsigi fissari galuartigu iki yokatsigi tokangitso tan ismarpun siunissam am aqeriagissatsi alassuus nummi piniarnermik nakutilli isoq vitsus nielsen iki yortaalu rasmus lennart nuimpa aallartsimalernerani nuup kuyataani miissuiartortut angalaqatingaangut angallatsik tuukkaq 3 siorna angallatingilerpaat taanna maannakkut misiittaqarfiilluwalersimavaat angallataat 33 fuusiusoq atortorissaaqisorlu 2 miljoona korunit missaanni akeqarpoq angassuuna massak imaat angallatisorpuagu tassa ayungita uagutsinnak aamma angissusia атортуллу ангаллама тортиллуунеқарсимасут исиманнаалсаагэр мутунгасут тасса налеққуппут илаатсуу атунгисақарлуарпу атортуссаарутин саккортунаага яавэллаарпут иккусу тасса атортулисоқарсимаммат тэ тасса аюнгилар ани маат тоқалеруаануарпугас Hallo. Kuyana Susana amma toontsin. Man ima tok kasu suatu bani. Wa kasu ta ai ko uma Капесилиннут қассутит кимит пигинеқарнери нунаарсимангиммата пеққусутиллу нааперторнагит иккутааммата пернеқарпут тсэ капесилиннаарнэрмут нилунаарут тунгивалу има такинаагап уулери сисамаққуоқат сисамингааннерлу авэммут уулери ситак тамааллутик амерлерпаами тутуунтин путуартусса такинерпаами qaangisimapput aamma puttaqutsimikku kiapiginera ilisarnaasigaangill taammaamma singerlaaqaqitput uutus tuumtsiikkut tamassakkut ukua politsinna nuaqutsiissavakka maani imaat unioqqutsumik ikkusimaneqartut nanaqutsaalu nakkutilli isut qullersaraffimmut attaveqartuartarput aammali qullersaraffimmingaanniit nakkutiinerartuartartik Voitais ima tuoksi saatilla akulikit suokkana, että vii sopa. Ama tupin nengillä islaafit sinne mettä, kun kutsa saafit. Tämä on kutsa saafit minun mimo.
Vittu sinä näet läpi juu? Sipä sakkoja, enkä lähde teko se raportsilaan seksuaalisuutta. Ima kannilja tämmömmik, kun se saa hyvitsinyt englantissa. Tässä ei päässyt kuva, että käpisiin rassuutit. Unioikotistisumi pinarassimme mitä. Tämäkin maa pian nopeasti tässä uudessaan. Tässä ei päässyt kuva, että teko se mennä säkkiaan rassa. Sitä mä tuttu sydäjyys on puhuttu. Ussommut mies syynyt sinä sasut teko se. Tämä ymmik äsään kohdassa tyndyn aapak. Kusla saa hyvitsin ingään susimman opput melinne hyvin aapuan naan. Mennä läffik, tässä ei mängillä ima ullut tämässä mennä johtais. Kain mennä tottapisi jo. Tässä ei päässä osunottu eläinnikkut, peppiä asunnottu eläinnikkut, kun olet tottapuun. Sillä äpäkotaisi syömmäly, näkyy tietysti, että äsään Tässä on jäänyt syyt, että saattaa tämä suuta, että peppiä asunnottu eläinnikkut, kun olet tottapuun.
Je suis un peu plus de temps.